Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача чаз чи девирдин игитар тӀвар гана башламишиз кӀанзава. Ва и передачадин иштиракчиярни Советский хуьруьз, Санкт-Петербургдай хтанвай чи ватанэгьлияр, Гатчина шегьерда образованидин хиле кӀвалахзавай Гуьзеля Гьасанова. Гуьзеля Гьасанова интернетда кӀвалахзавай, лезги сайтрихъ галаз таниш гьар са чи ватанэгьлидиз машгьур тӀвар я. Мад заз къейд ийиз кӀанзава, Гуьзеля Гьасанова 33 йисуз образованидин хиле зегьмет чӀугвазвай, вичи уьмуьр аялар патал серф ийизвай, Ленинградский областдин хъсан муаллимрикай сад, йисан муаллим, хъсан муаллим, Россиядин Президентдин грантдин сагьиб, областдин ЕГЭ-дин комиссиядин член ва икӀ мад, мад, мад гзаф ихьтин тӀварар авазва къенин чи игитдиз. Ва адан юлдаш Низамудин стха Гьасанов, Санкт-Петербургда вичин бизнесдал машгъул кас, карчи ва чи игитдин даях. Сифте нубатда чаз чи вири ихтилатрик эгечӀдалди чаз куь шииратдихъ галаз чи тамашзавай агьалияр танишариз кӀанзава, Гуьзеля вах. Чаз куьне куь исятда вуч рикӀел къвезватӀа куь шииратдай са кьве шей кӀелна кӀанзава. Башуьсте. И чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин юкъуз чун, зунни зи юлдаш, гзаф шад я, чаз куьн хьтин мугьманар атана ва тамашачийрихъ галаз таниш хьунал. Чун гьар йисуз хайи ватандиз гатуз хквезвайди, гьакӀ хьайила ахьтин сад лагьай шиирни за кӀелзава гатукай. Хуш я заз гатун йикъар. Чун, инсанар, гьар жуьре я. Садаз гзаф кӀанда гатфар, масадаз кьуьд иер ятӀа, заз лап хуш я гатун йикъар. Себеб им я: заз зи диде анжах гатуз аквазва. Заз масан тир хайи хуьре рак виридаз ахъазва. Гатуз кӀвале зи кӀватӀ жеда чун кӀанибур, чаз кӀанибур. Аялвилин дустар къведа, зи багърияр, зи хайибур. Гатуз хквез, икрам ийиз хайи мукваз, хайи чилиз. Гатуз жеда зунни Низам цӀийи патар мадни чириз. ТӀебиатди заз гьар гатуз мадни кьетӀен шад аквада. Вун хтуй, рагъ хтуй лугьуз, багъда цуьквер зав рахада. Каспи гьуьлуьн гьава верцӀи шад гуьруьшдив чав акъатда. Гатун югъ я гзаф яргъи, зун лепейрив мад агатда. Самур тамун къайи шагьвар галукьайла серин жечни, акатайла руьгьдик гатфар, рикӀе ашкъи дерин жечни. Чун, инсанар, гьар жуьре я. Садаз гзаф кӀанда гатфар, масадаз кьуьд иер ятӀа, заз лап хуш я гатун йикъар. Чухсагъул, Гуьзеля вах, гила чун кӀвалин иесидихъ галаз мукьувай таниш жен. Чаз виликамаз чир хьайивал, Низамудин стха Мамрачрин хуьряй я, чи тӀвар-ван авай, чи лезги куьре алфавит теснифайбурукай сад, гьабурун невейрикай, Къазанфарбегдин невейрикай. Низамудин стха, куь тухумдикай, куь хуьруькай, Мамрачрин хуьр исятда амач, гьам исятда чи райондин кьилин теклифдалди ЦӀийи хуьр инал арадиз. Квекай, куь хизандикай, куь куьрелди гьахьтин са ихтилат авун кӀанзава куьнени. Вучиз ийидач кьван ихтилат? Чи Мамрач хуьр, чи бубайрин хуьр тир. Адаз еке дерин авай хуьр тир. Вири округадиз машгьур, вичин еке история, дерин история авай хуьр тир. Гьа хуьряй акъатнавайди зи бубаяр. Зун Советский хуьре дедиз-бубадиз хьанвай инсан я, 1956 годдиз. 56 лагьай йисуз. Школа, средняя школа за Советский хуьре кӀелна куьтягьнавайди я. Кьисмет хьана, школа куьтягьайла, Ленинград лугьудай шегьердиз высшее образование къачуз гьаниз акъатна. Торговлядин институт куьтягьна 80 лагьай йисара. Распределение гана областной шегьер Гатчинадиз. Гьа девирдилай кьулухъ зун Гатчина лугьудай шегьерда яшамиш жезва. КӀвалах госторговляда башламишна Гатчин тӀварда. Дережаяр рехъ агакьна, башламишна туьквендин заведующийвиляй, акъатна объединениедин директорвилиз Гатчин тӀвардин. 90 лагьай йисара СССР лугьудай чи уьлкве чкӀидай вадеда атана социализм куьтягь хьана, капитализм хьана. КӀвалахдин возможностарни масабур хьана, частный, гьарда вичин хсуси бизнесар башламиш хьана. Жувни гьаниз экечӀна, пешдалди кӀвалахна жуван частный хсуси туьквенра. Российско-израильский компанияда кӀвалахна за, поставка фруктов, овощей, Израильдай къвезвай продукция, зун торговлядин специалист яз, товаровед-эксперт яз за принимать ийиз, хтай продукция вири Израильда файзавай складриз, туьквенриз. Гуьгъуьна уьмуьрда гьахьтин возможность хьана, аялар чӀехи жезва, гьабур эвленмишна кӀанзава. 2009 лагьай йисуз чун хизан галаз отпускдиз хтана, мукьвабурун мехъерик чӀехи гададиз вичин будущий невеста таниш хьана, гьа йисуз чна гьабуруз мехъерарни авуна. Ну, заз гъвечӀи гада мад ава сад, ада Санкт-Петербургдин первый медуниверситетда кӀелзава. Ахпа за ина зи крар куьтягьнамаз, зун ина авай вадеда возможность хьана, заз кӀвалерни эцигна куьтягьна. Ахпа хъфена мад жуван кьвед лагьай ватан Гатчинадиз, гьана кӀвалахар башламиш хъувуна мад жуван. Частный фирмаяр ава заз кӀвалахзава. Сфера обслуживаниеда зун амазма. Гадади университет куьтягьна, кӀвалахал хьанва. Университетдани кӀвалахзава медицинский, поликлиникадани кӀвалахзава, хъсан специалист я. Чун хуьруьз постоянно хквезвайди я. Чаз жуван ери-бине, жуван мукьва-кьили акун тавуна акъваз жедач геждалди. ГьакӀ хьайила, даже хъуьтӀуьз возможность хьайила, хъуьтӀуьзни хтана са кьил чӀугуна хъфизва. Зи мукьва-кьилияр, стхаяр, вахар хуьре ава, Махачкъалада ава. Чухсагъул, Низам стха, чаз чизва, алай вахтунда куьне са тӀимил кьван дамах гвачиз ихтилатзава, куь мачхул хел вичи хъсан хийирлуди язва, куьне квек жедай куьмекарни чи ватанэгьлийриз, гьакӀ шегьердин общественный уьмуьрда жезвай мярекатра иштирак ийизвайди чаз гьа кӀвалахдикайни чаз хабар ава. Чаз куь хизан гьикӀ арадал атанатӀа са жуьре Лезги газетда акуна, куь кьисметди, комсомолди куь сад-садаз кьисметарна, гьа вахтни са тӀимил кьван рикӀел хкана кӀанзава чаз. Инсандин кьисметар, стха, гьар жуьре. Чун аялар тир вадида, школада хъсан кӀелзавай, зани, Гуьзелани. Чаз чун сад чир хьун себеб тир комсомол. Зун чи хуьруьн юкьван школадин секретарвилиз предлагатьна руководство школади, амма комсомолри поддержать авуна, за чи хуьруьн школада комсомольский организациядин секретарвал ийизва. Ахпа зи будущий юлдаш Тагьир хуьруьн юкьван школадин комсомольский организациядин секретарь хьанва. Чун районный конференцийрал сад-садаз чир хьана, адалай кьулухъ чи отношенияр дериндиз фена. За ина лагьайвал, чи школаяр куьтягьайла, зун Ленинграддиз акъатна, Гуьзела Махачкъалада педагогический университет поступать хьана кӀелна. Ну, чи отношенияр аваз акурла, чун Сад-садахъ квадрат туш, кьвед-пуд йисалай чна мехъерарни авуна. 1980 лагьай йис олимпийский йис тир. Чи СССР-дин сад лагьай олимпиада фейи. А йисуз чун эвленмиш хьана. Так, Гуьзела вах, куь яратмишунрал хквен чун, чи атунин кьилин везифани гьам я, чаз куь интернетда, лезги группайра куь къейдер, куьне куь теклифар жегьилрихъ галаз, куьне гузвай рецензияр чаз аквазва, гьам чаз гзаф интересный я. Куьн нихъ галаз исятда алакъада ава, гьа куь уьмуьрдин гьа хилекай лагьана кӀанзава. Зи яратмишунрикай лагьайтӀа, зи сифте пеше я муаллимвал, за школада кӀвалахиз 33 йис хьанва. Амма жуван школада кӀвалахдайла, кӀелдайла, зи поэзиядал, шииратдал, литературадал гзаф рикӀ алай тир. Зи сад лагьай муаллим зи шиирризни сад лагьай сеферда манийвал гайиди Мердали Жалилов я. Къимет гайиди. Къимет гайиди. Сифте манийвал гана, ахпа къимет гана. ГьакӀ яни? ГьакӀ я. Вучиз лагьайтӀа, ам жегьил муаллим тир школадиз хтанвай. Ада мукьвал-мукьвал шииратдин конкурсар арадал гъидай. Са конкурсдиз зани кичӀез регъуьз жуван шиирар тухвана. Са кьве йикъалай заз эверна муаллимди вичи кхьенвай веревирдер къалурна зи тетраддин кӀаник. Анал кхьена, и яшда авай аялдивай ихьтин фикирар авай шиирар кхьиз жедай туш. Ибур ни кхьенвайбур ятӀа лагьана. За кхьенвайбур я, вучиз лагьайтӀа, зи кинрал захъ галаз ацукьна вахтар рекьидай кас авай тушир, вучиз лагьайтӀа дидени-буба кьведни кӀвалахалайбур тир, хизан еке тир, аялар авай, зун сад лагьай аял тир. ГьакӀ хьана яваш-явашдиз за шиирар лезги чӀалалай урус чӀалал гзаф кхьизвай тир. Ахпа кӀелиз, школа куьтягьна, институтдиз гьахьна, чун эвленмиш хьана, зун аспирантурадиз фидайвал хьайилахъди, гьа береда чаз чӀехи хва Араз хьана. Низам гьа вядеда Ленинградда авай тир, яшамиш жез, зун ина амай тир. Ахпа за кӀвале хтана, Низаман дидедиз лагьана, бес лагьана, заз лугьузва аспирантурада акъваз лагьана. Амма гзаф гьахъвал кӀандай дишегьли тир, лагьана, ятӀа лагьана, вуна жуван хкяй лагьана, ваз вуч кӀандатӀа, ваз хизан кӀандани, аспирантура? Зунни аялни гахчуна, хъфена Низамахъ галаз Ленинграддиз. Гьелбетда, цӀийи чка тир, цӀийи инсанар тир, цӀийи къанунар тир. Зун абурухъ галаз вердишдалди, зун гьа арада гьатдалди, гьа школайра вердишдалди са кьадар вахт фена. Аялар чӀехи жезва, заз ахьтин куьнлай няналди ацукьна творчестводал заниматься жедай вахт авай тушир. Шииратдик фикирдай мумкинвал авачир. Ва абур зи гьамиша кьиле авай тир, за вучиз хьайитӀани, за жува-жуваз кхьизвай тир ана жувакай. Лугьунида, ахпа са тӀимил вахт алатайлахъди, гьабур кхьиз кӀан хьайилахъди, башламишдай за са карди хъун хьиз, ахпа туна кӀвалах фида. Вахтар алатна, аялар чӀехи хьана. Ну, хабарсуз, интернетда ава, зун интернетда гьамишанда, интернетар акъатайдалай кьулухъ, чаз гьа интернетдиз гьахьиз вахт хьайидалай кьулухъ зун ана авай тир, зи школадани чи и кар вири муаллимриз чир хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа электронный дневникар ава, вири материалар и электронный къайдада гана кӀанзава. ГьакӀ хьайила зунни гьа сайтариз фена, сифте заз гьакӀ килигзавай зун, вуч ава, гьихьтин ихтилатар физва, вуч фикирар ава жегьилриз. Заз акӀ авай хьи, интернетда авайбур, абур анжах лезги жегьилар хьиз. Ахпа килигна ва ана инсанар ава гьар жуьредин, гьар яшдин, гьар фикирдин, ватанпересар ва тахьайтӀа жуван чӀал рикӀелай алатнавайбур. Са бязибур ава, урусдал кхьизва, куьне лезгидал кхьимир, зун лезги я, заз лезги чӀал чизвач, заз лезгидал кхьиз чизвач, завай квез жаваб гудач лагьана. Ну, за яваш-яваш кхьизвай са сеферда заз, за икӀ, ам вич вичелай хьайи кӀвалах я, меслятар гун. Са бязибуруз, гьинавачтӀани жуван муаллимвилин пешеди ам тир куьне. Заз жаваб гана Фейзудин Рамазанович Нагиева, ихьтин, куьн лагьана, ихьтин лагьана, лезгияр лагьана, туьгьмет авунма заз, куьн ихьтин лезгияр лагьана, фена гьана ацукьна лагьана, бес лагьана и жуван лезгийриз лагьана куьмек гудай кас авачни, куьне гьана урусриз тарсар гузва. Заз и кар, и гзаф ам хьана. Зун фикирлу хьана, завай вуч жеда лагьана за, зун и дуьньядин агакьна авайди я, ина яшамиш жез икьван йисар завай вуч хьурай? Ахпа лезги са группадиз фейила, садаз фена, кьведаз фена, пудаз килигна, заз са гьанани хьана хьи, шиирар кхьенвай са аялди, жегьилди, зани гьадаз меслятар гудайла, гьа группадин админди заз кхьена чар, бес лагьана за квез тӀалабзава, квевай чаз куьмек гуз жедани, заз аквазва квевай куьмекар гуз жедайди. 2011 лагьай йисалай зун лезгияр группада ава, ахпа са зур йисалай зун къенин йикъалди зун гьана гьа группадин модераторни я. ГьакӀ хьана заз гьа группада жуван лезги темаяр ава. Сад абурукай я алай девирдин лезги литература, критика, таржумаяр, элкъуьрунар. Мадни ава темаяр, постоянно, ну, гьамиша, и са кьуд йис я физ шииратдин конкурс. Гьана гьа конкурсдиз за иштирак авун патал жегьил шаирар, жагъур шаирар лагьайла има виневай гаф я, вучиз лагьайтӀа гзаф шиирар кхьизвай, гзаф ктабар акъатнавай са бязи шаирри садрани лугьузвай туш чеб шаирар я лагьана. Ну, бажарагълу жегьилар чи шиирар кхьиз башламишзавай, сифте камар къачузвай. ГьакӀ зун таниш хьана яваш-яваш гьабурухъ галаз, гьабуруз ша лугьуз хьана и конкурсдиз. Са и конкурс абурукай ибарат я, и чӀукарикай, этаприкай. Гьар са и конкурсни куьне тешкилзава? За тешкилнавайди я, гьам тухузвайдини сифте кьилелай эхир кьилелди зун я, гьаниз чна теклифнава жюри, тӀвар-ван авай шаирар, жегьилри чпи, жегьилрин авторитетар. Гьабуру гузва къимет и шиирриз. Чна эхирда гьар этапни ийизва, лугьузва, и къейдар ийизва, нивай хъсан хьана, гьи номинацияда, гьи шиир. Гъалибчияр чирзава, гьакӀ хьана, гьа аялрин гьевесни хкаж жезва. Зазни акурла хьти, завай са низ ятӀани куьмек гуз жезва, гьам чир хьун патал, амайбурузни зи руьгьни хкаж жезва. Ихьтин Владик Батманов, гьамани атайди чи сайтдиз, адахъ галаз зун таниш хьана, ада шиирар кхьизвай тир, ам хъсан, гзаф къени аял я, чи кӀвализни атанвай са шумуд сеферда. Исятда Владик Батманов тийижир кас белки авач. Ам вич гьахьтин инсан я, вич чириз кӀандай, и къенивилелди, вичин хъсан кӀвалахралди. Гьа вядеда Азербайжан пата яшамиш жезвай лезгийрин интеллигенцияди фикирнава, чӀал квахьзава лагьана, школайра ктабар авач, чӀалан тарсар са бязи школайра тӀимил аватӀа, масабура гьич авач. Са лезги мад издание акъудун. Абурун фикирар тир, Алам журнал акъудун пуд чӀалал: азербайжан чӀалални, урус чӀалални, лезги чӀалал. Акъатдайвал гьанавай материалар. Гьани хьанвай ада редактор Камран стхади, Курбаналиева. Заз, зун ам таниш тир, а журнал акъатдалди, ада заз тӀалабна, квевай жедатӀа куьмек це. За гьана кьулухъ башламишна, сад лагьай номердал зи шикилни ала ада. Ну, лугьуз жеда, Алам журнал акъудунин куь еке пай квазва. За къуьн кутунва гьа кардик, зун гьани редакциядин член я. Кьве йисалай виликди чун фин авунва. Заз Алам журнал бегенмиш я гзаф патарихъай. Гьелбетда, гьа журнал гекъигиз жеда и сад лагьай кӀвачер камар къачузвай гъвечӀи аялдиз, амма алукьнидайди я, къарагъни хъжедайди я, тик акъвазна хъфин хъийидайди. Исятда журнал гьакӀ ава, сифте камар къачудалди адаз авазвай татугайвилер. материаларни акьван авачир. Гила кхьидайбурни гзаф ава, гила материаларни хъсанбур я. Гуьзеля вах, и куь веревирдер, куь гьуьжетар интернетдиз, и лезги группайра гьахьзавай ксариз аквазва. Чаз куьне, куьнихъ галаз таниш ятӀа, куьне гьихьтин веревирдер ийизватӀа, гьихьтин цӀийиз арадал къвезвай шаирар, яратмишзавай ксар, гьабурун тӀварар, гьабур кьуртӀа, гьина вужар ятӀа, гьабурун кьетӀенвилер квелай лагьана кӀанзава. Са сеферда заз чар кхьена чи гьарфаралди ваъ, маса гьарфаралди дишегьлиди. Зун кӀелиз сифте килигна, кӀелайла хьи, зун гъавурда гьатна, цӀарарни гзаф акахьнавайбур тир. Авачир ма и араяр, цӀарар аваз шиирдин формада кхьиз чир хьанвачир а касдиз. Килигайла зун шиир я. Шиирни хъсан шиир я, кьуд цӀар тир ана авайди. Ва за и, гьа и дишегьлидиз ам хьурай лагьана, шад хьурай лагьана, за ибур и чи алфавитдал кхьин хъувуна, адаз кириллицадал рахкур хъувуна адаз вичиз. ГьакӀ чун таниш хьана, им тир Гуьлжагьан Мисриханова, Голландияда яшамиш жезва. За адаз теклифна чи группадиз, чи группада зи темадиз, алай девирдин лезги литературадиз. Сифте са кьадар вахт хьана, гьада за шиирар ракъуриз, за гьабур дуьз къайдада хтаз, кӀалубда ма, ада дегишарзавай тушир за гафар, ада маналу хъсан гьар жуьре темадин шиирар кхьизва, уже яш хьанвай дишегьли я, вичин фикирар ава, са бязи шиирар, ихьтин философиядин бурни. За гьадаз рекье хтазва, гьада эцигзава группада. Амма чир хьана гьа сифте гьа группада авай лезгийриз, ахпа патара авайбурузни, сад им Гуьлжагьан вах я. Гила чунни гьабурун хизан хьанва, дустар, абур гьар Квехъ галаз мус таниш хьанва, цӀийи яни? Ваз чун са кьуд йис я таниш яз, кьуд йис, гьар йисуз абур хтайла хьи чина авайди я. Чи ихьтин фин-хтун ина авай, литературадихъ галаз алакъа авай, гьабур вири, гьа и кьве хизан санал я. ЦӀи лагьайтӀа чун Шарвилидиз фенва санал, Шарвилидин мярекатриз. Ахпа чаз теклифнавай Лезги газетди, чун гьаниз фенва. Заз Гуьлжагьан вахамаз и чи кӀвализ ша лугьуз кӀанзавай тир, эвериз кӀанзавай тир жегьил шаирризни, и кхьизвай аялризни. Ну, са литературный гъвечӀи мярекат ийидайвал. И кар зи рикӀе ава, мизага залай алакьнач, вучиз лагьайтӀа гад я, хтайбурни кат-калтугдава, алай инсанар чеб за лагьай числодиз къвез жезвач юкъуз, масадавай муькуь юкъуз, са гафуналди заз чиз, за дуьз герек кьадар къуват эцигай хьтин туш, цӀи завай хьанач и кӀвалах. Ну, ятӀани куь кӀвалахдин са нетижа лугьуз кӀанзава заз чи тамашзавай ксариз, Гуьлжагьан Мисрихановадин сад лагьай ктаб кьисмет акъатна, гьелбетда, гьам гьадан сифте чубарук я, куь кӀвалахдин нетижани им лап шад жедай кар я. Им мадни куьне алакъаяр хуьзвай жегьилар. Са сеферда интернетда авайла хьи, за икӀ арабир таниш жезва ма маса инсанрин, абурухъ галаз, чинрихъ галаз. Заз акуна лезгидал кхьенва статус шиирдин къайдада. И статус талукьарнавай лезги чӀалаз. Зун таниш хьана, ана гзаф инсанри чпин асул тӀварар кхьизвач, гьардаз вичин ава ма, гьана ахьтин кар ава. Килигайла им Дилмира Ашурбекова. Зунни гьам гьакӀ таниш хьана, ахпа за адаз теклифна, гьамани атана, гьама гьа Лезгинетда, акӀ лагьайтӀа жеда ма, гьа йикъалай башламишна вирида чир хьана. Ам гьакӀни Махачкъалада чизва, амма манидар хьиз, ада гзафбуруз манияр кхьизва, шиирар хъсанбур ава адаз, хъсан интересный дишегьли я. Заз гьама и реальной жизнида акунвач, акунвай только виртуальной жизнида. Гьелелиг таниш туш, гьелелиг таниш туш, гьадан заз теклифна, зани адаз теклифна, гьелелиг кьисмет хьанвач. Ахпа Азербайжан патавай жегьиларни ава гзаф, сад абурукай я Тачир, абуру чпин фамилиярни кхьизвай туш, гьа тӀварар кхьида, Заз акуна, и аял гзаф дугъри аял я. Адаз хъсан шиирарни ава, адаз куьмек гана кӀанзава. Сифте за адаз ихьтин меслятар къалурна: шиир вуч шей ятӀа, гьам квекай ибарат ятӀа, адан цӀарар гьикӀ рифмада хьана кӀандатӀа. Рифмада тунвай гафар вири шиирар я лугьуз жедач. Гьа шиир им са фикир хьиз я лагьана. Гьа аялдикай яваш-явашни шиирар кхьидай хъсан гада хьанва. Адаз дидени авач, ада зун вичин дидедай кьунва. За зарафатарна лугьуда, за сад лагьай ктаб акъудзавайла, Гуьзеля, квез бахшзавайди я. Йикъара заз кхьенва вич, ам эвленмиш хьана са йис тир, вичиз гада хьана. Заз вичин шад хабарар зазни чир хьана кӀанзава. Ина авай аялар ава: Зарина Мустафаева, квез чизва, ам СтӀал Сулейман райондай я. Ава ихьтин руш, Саира, Эсмирани ава, Саирани ава. Саира чи мукьвабурукай я. Ада хъсан шиирар кхьизва, вучиз ятӀани эхиримжи вахтара заз ам аквазвач, гьамани хъсан руш я. И Советскида ава Рамазанова Мадина. ТӀварар гзаф ава, кьаз жеда гзафбур. Са за ваз лугьузва, квез лугьузва, и вири жегьилри чпин асул фамилияр кхьизвач, чпи фикирнавай са маса тӀварар лугьузва, гьакӀ хьайила заз абурун, гзафбурун асул чизвач фамилияр. Гуьзеля вах, и куь патала лугьудайвал, яргъала дуьз аквада лугьуда ман. Исятда чи литература, шиират финин карда Самур вацӀун кьиблепатан шаиррин, яратмишзавай ксарин пай артух яни ва я тахьайтӀа и Дагъустанда авай лезгийрин? Вучиз лагьайтӀа гзаф ихьтин рахунра, гьуьжетра, ихьтин литературадин ихьтин тӀуб экъуьрунра гьа патан агьалийри иштирак ийизва. Абурухъ галаз зун гзаф, ва абурухъ галаз зун таниш я, гзафбурухъ галаз таниш я. Абур тек жегьилар авач, абур яш хьанвай, уьмуьр акунвай инсанар ава гзаф. Гзафбур абурукай муаллимар я, кьве кас ава директорар школадин, шаирар ава. Заз чиз, икьван жуван чӀалахъ ялун, икьван жуван чӀал чир хьун паталди вучиз абуру ялзаватӀа, анжах себеб аваз, ана школайра лезги чӀал гзаф четиндиз физва, ктабар авач, лезги изданияр авач. ГьакӀ хьайила ахьтин инсанриз, эгер жуван халкь халкь яз амукьна кӀанзаватӀа, адан сад лагьай буржи я вичин чӀал хуьн. ГьакӀ хьайила гьа инсанриз чпин чӀал хуьз кӀанзава. Абуру вири ийизва чпивай жедай кӀвалахар. Гьа изданияр, Алам акъатнавани, Аламда абуру вирида иштиракзава жедайбуру. Гьадалай гъейрини а литературный кружок Марвар Эваз стха тухузва. Гьам завай лугьуз жеда хьи, има лап кьетӀен мярекат я. Гьелелиг алай девирда заз и Дагъустанда, заз чизва, гзаф и аялриз кӀанзава, жегьилриз. Гьахьтин кружок хьана и чи патани. Ина авач, гьелелиг жендайди ахьтин туш, вучиз лагьайтӀа гьардаз са масада авуна кӀанзава. Ана авайбур, заз чидач, белки зун батӀул ийиз жеда, ана авайбур, заз чиз, гена мукьвал я сад-садаз, вучиз лагьайтӀа ивидин мукьвавилелай руьгьдин мукьвавал гзаф ава абуруз. А шииратдин инсанар абур руьгьдин мукьвабур я, абурун мукьвавал кӀеви я. Заз чиз гьакӀ я. Чухсагъул, мумкин я. Зи фикирарни куь фикиррихъ галаз мукьува я. Квез чӀалаз талукь авани? Ава, шиирар. Дидедин чӀал мани я. Дидедин чӀал зари я. Шуршурзавай булах я, Лезгистандин дамах я. Гатун юкъуз шагьвар я, атир галай марвар я, къаз акъатай никӀер я, зулун берет бегьер я. ХъуьтӀуьн къаял кавал я, чи гьуьрметни садвал я, шиирдавай цӀарар я, аялдин сифте гафар я. Чухсагъул. Дугъриданни, куь яргъал алатӀани, куьне ватандихъ галаз, чӀалахъ галаз алакъаяр хуьзва. Чаз чизвайвал, и зи тӀварун стха Низам стхани шииратдал кьару кас я, адаз Лермонтован, Пушкинан гзаф шейэр хуралай чида. Низам стха, куь ихьтин юлдаш хьун, за чиз, гьамиша кардик квай, са тӀимил кьван четин я за чиз. Куь патай гьихьтин манийвилер авани, куьмек гузвани куьне? Зи патай, стха, зи юлдашдиз гьамиша куьмек авайди я. Сад-садаз поддержка тавунамаз, садакайни вилик катна кьиле акъатдай туш. За возможность гузвайди я вичин кардал хуш авай инсандиз алахъун. Вот. ГьакӀ хьайила, зунни, вот, зи юлдашди кутунва литература хушвилик. Зани кӀелзава, куьне лагьайвал, урус классикрин произведенияр заз са кьадарбур хуралай чида. Ну, гьакӀни кӀелни ийизва заз чи лезги шаиррин кхьенвай шиирар кӀелиз хуш я. Хтай вадеда юлдашдихъ галаз вири мероприятие, межлисра за иштирак ийизва, вот, Шарвилида, муькуь Азербайжанда Марварар хьайила чаз эвер авайди, заз халисан кваз хуш я, кӀелзава, жегьилар кхьиз башламишнава, чӀехибуру акьул кьазва. И кӀвалахда зун шад я. Муьгьуьббатдикай вуч ава квез? Авазва, исятда кӀелда за. Мад пенжердал акъвазна на йифен береда, шумудни са суал жуван вилик вегьеда. Агъзурни са фикир ийиз, зарб тваз гъилера, на лугьуди жаваб ава шалдин цӀилера. Яргъай кьванни акваз кӀандай ваз кӀани инсан. Къекъвезва ви тӀарзавай рикӀ, чан хару жейран. Лувар атӀай язух къушраз ава вун ухшар. Йиф дериндиз фенватӀани, авач ваз ахвар. Гарун сиве аваз физва живедин маргъал. ТӀебиатди акъуднава вучиз ятӀан къал. Белки адаз хабар ава къе ви рикӀикай, ви гьиссериз кичӀе тушир мекьи хъуьтӀуькай. Чухсагъул, гаф авач, ихьтин дерин гафар гзаф чи лезги чӀалан муаллимриз чизвай туш. Гафарин къене и ибарайра авай гьиссер генани дерин я. Квез урус чӀалал кхьенвай шиирар переводарнава, гьабурукайни са вуч ятӀани чна кӀелда. За сифтени-сифте переводар ийиз башламишайди я Асеф Мегьманани Эйваз Гулялийрин, абур гьакӀ лугьузмач, чпин фамилияр гила Азербайжан патав авайбуру, Билал Адилован шиирар, за сад лагьай шиирар башламишайди я перевод ийиз. Асеф Мегьманан шиир ГьикӀ фида, за сифте лезги чӀалал кӀелда, ахпа квез урус чӀалал кӀелда. Им шиир туш, им са чӀехи, са маналу дагъдин кӀуш я. Вучиз лагьайтӀа и шиирда исятда авай чи халкьдин тӀал, и жуван халкь кьве патал пай хьуни, гьадан, гьа карди мажбур авуна и шиир, а касди фикир ийиз, фагьум ийиз, вичин тӀалар и цӀарариз элкъуьрнавайди. Ихьтин кхьенвай цӀарариз асул шиир лугьузва. РикӀин гьарай лугьуда. ГьикӀ фида? Дидедин тӀал хер рикӀелай фин тийиз, гагь-гагь адан руьгьдиз шадвал гъин тийиз, бубадин сур алай чка чин тийиз, дердер туна а дуьньядиз гьикӀ фида? Гьич садазни писвал, фитне тийизвай, авазралди рикӀер экуь ийизвай, хайи халкьдин кьисметдикай кхьизвай, бендер туна а дуьньядиз гьикӀ фида? Халкьдин садвал, асайишвал такурла, жуван чилин бегьер гьалал тавурла, зи накьвадал хьанвай сергьят акурла, сенгер туна а дуьньядиз гьикӀ фида? За шиирар урус чӀалал элкъуьрдайла, вучиз элкъуьриз башламишайди, вучиз лагьайтӀа чна кӀелзава чи лезги шаиррин тӀвар-ван авай, лезги чӀалаз элкъуьрнавай классикрин шиирар. ГьакӀа чи урус чӀал чин тийизвай лезгийриз чиз жезва гьа шиирар, гьа шииррин кхьенвай инсанар, кирамар. А чи лезгийри, чи Иллаки исятда кхьизвай, хъсан шиирар кхьизвай лезгийрин шиирарни урусризни чир хьурай лагьана, за зи коллегайриз кӀелзавайди шиирар, за зи аялриз кӀелзава, тарс гузва. Са бязи вядейра за абур кӀелдайла, за лугьун ийизвайди туш, вуч ятӀа аялриз, гзаф вядейра лугьуда, ам куьне перевод авунвайди или ам куь шиир яни. Ихьтин шиир элкъуьрдайла урус чӀалаз пуд жуьре элкъуьриз жеда. Сад гьадан гьа мана туна, са масабуру гьа мана жуваз чидайвал гузва. А шиирдин кӀалубни туна, а шиирдин манани туна кхьиз, маса чӀалаз элкъуьриз гзаф четин я. Четин ятӀани, зун алахънава, чидач заз гьикӀ хьанватӀа, ингье ихьтин шиир. «Как уйти? Как, скажи мне, мама, боль твою забыть? Неужели можно без греха прожить? Где отца могила? У кого спросить? Не найдя ответа, как уйти мне в мир иной? Живя в ладу с самим собой и миром, народу верою служа, пером и лирой, в сердца людей войдя, им став кумиром, о муза, как уйти мне в мир иной? О единстве народа я лелеял мечты, о свободе, покое, богатстве земли. Пока разделяют народ рубежи, не имею права я уйти в мир иной. Асеф Мегьман, амма фенватӀани, гьадан шиирар, гьадан шииралди гьам вич, гьадан тӀварни амукьда, гьам вични чи арада авайди жеда. Гьелбет. И куьне суал гайила хьи, квез вужар чир хьанвани интернетда, завай вири садлан рикӀел хкиз жезвач, са тӀимил кьван рикӀик къалабулух квай куьне. Садни и инсанрикай Зубера Гамзатова, им чи ватанэгьли я, Чехияда яшамиш жезвай. Гьамани са шумуд йис идалай виликди захъ галаз таниш хьана, инсанри литературадал рикӀ алай, литературадикай чирвилер авайбуру фагьумзава, килигзава, ахпа гьабурукайни сад Зубера я. Ада шиирар, вичи вири шиирар урус чӀалал кхьенвайди я. Са сеферда за гьадан шиир заз гзаф бегенмиш хьана, зун гъурбатда ава ман, кӀелахъди заз, ада кхьизвай, гьаман гъурбатда ава, ада кхьизвай гзаф шиир заз гзаф мукьвал я, зи рикӀиз чизва, за гьиссзава ада квекай кхьизватӀа. Гъурбатдикай ватан хьанач 30 йисан къене. Зи рикӀе ава хайи ватан, зи Лезгистандин дагъни тепе. Им зи шиирдай я, и цӀарар. Гьикьван хъсан хьайитӀани гъурбатдикай ватан садрани жедай туш, гьана жеда асайишвални, гьана жеда гзаф регьятвилерни. Амма вот уьмуьрдин гьакъикъатда уьмуьр, жуван мукьва-кьилийрихъ галаз жедай уьмуьр хьтин уьмуьр ана жедач. ГьакӀ хьайила хьи, гьа Зуберани гьахьтинди я. Гьадан заз, за гьадаз рекье туна и элкъуьрай шиир. Сифте за гьадан шиирар белые стихар я. Ихьтин квез чизва ман. Я завтра еду в Лезгистан. Им гьадан цӀарар я. Ахпа за лезгидал кӀелда. Я завтра еду в Лезгистан, где самурские родные долины. Не могу унять я боль, что храню все эти годы. Мой милый край, моя отрада, где звёзды по ночам поют. Упаду к твоим ногам я и тихо Богу помолюсь. Седые горные вершины часто снятся мне во сне. Храни, Господь, и дай мне силы, чтоб живой вернулась я к тебе. О, как болит душа и ноет, судьбой забытая вдали. Не дай, прошу, погаснуть пламени, храни, Господь, меня, храни. За лезгидалди икӀ переводна. Хъфизва зун Лезгистандиз, Самур дерейрин ватандиз. Явашриз жеч тӀал рикӀевай, икьван сара за хуьзвай. Азиз ватан, зи хвешивал гъетер манид ван цававай, чилериз ви за икрамда, Аллагьдивай за тӀалабда. Дагъдин рехи тир кукӀушар фад-фад жеда зи ахвара. Аллагь, куьмек це, къуватар, мад жедайвал чи патара. Агь, чанда вахъ цӀур гуз цӀай, зун хуьх, Аллагь, куьмек вакай. Чухсагъул, чухсагъул, хъсан таржумаяр я. Куьне вуч гъиле кьуртӀани, квез регьятдиз жезвайди хьиз аквазва. Чун, Гуьзел вах, куь педагогический кӀвалахдал са тӀимил кьиле элячӀин, куь чаз хуш кӀвалах шиират ятӀани, педагогикадин илимдин рекье квез аквадай хьтин агалкьунар хьана. Куь ЕГЭ-дин комиссиядин, областдин комиссиядин член я. Дихнера чна къейд авурвал, Россиядин Президентдин грантдин сагьиб. Ва икӀ мад-мад, квез и куь къуват гуз аялар квез кӀан хьуни, куь кӀвалах педагогикадикай, гьадакай ихтилат авун кӀанзава. Муаллим жез заз кӀанзавай тир гъвечӀи аял чӀавалай, вучиз лагьайтӀа зун чӀехи вахт тир зи вахарин, стхайрин. ГъвечӀи чӀавуз чун чахъ галаз къугъвадайла, за абур ацукьна абуруз тарсар гудай тир. Заз анжах кӀанзавай школада кӀвалахиз. ГьакӀ хьана зун са школадиз акъатна, 10 йисуз за гьана кӀвалахна, зи виридалайни рикӀ алай идара я. Ахпа гилани гила кӀвалахзавай школада 13 йисуз кӀвалахзава, и школада зун и урус тарсар гузвай муаллимрин кафедрадин чӀехиди я. Гьабурухъ галаз и аялриз тербия гуз алахънава чун. ЕГЭ акъатайдалай кьулухъди, акъатай йикъалай къенин йикъалди зун гьадахъ галаз алакъада ава, гьакӀ хьана, гьакӀ кьисмет хьана. ЕГЭ-дин экспертни я зун областдин, и абур проверка ийизвай, сочинение, часть С проверка ийизвай. Зи аялрин за тарсарни гузва, за тарсар гузвай классар, гзаф пай гьабурун специализированный классар, кьетӀен классар, аниз аялар кӀватӀ жезва я математикадин чирвилер гзаф къачуз кӀанзавайбур, я литературадин чирвилер, я чӀаларин чирвилер къачуз кӀанзавайбур, гьакӀ математический, филологический, гуманитарный. Гьа классра за тарсар гузва. ЦӀи за кьве класс выпускатнава, кьве выпуск хьана заз, 64 ученик. Абурун ЕГЭ гана, 100 баллар атайбурни хьанва, средний балл чи школада 82 балл хьанва по школе. Има гзаф чӀехи ам я, нетижа я. Гьаниз килигна заз директорди кьве гьафте гьакӀан гана, ахлад лагьана, аялар я ваз куь ватандиз. Гуьзел вах, Низам стха, гьелбетда, квехъ галаз рахун гзаф рикӀиз хуш я, но лугьудайвал, вахтни атӀа кьил авачир туш, исятда чи передачадин эхирдал чун атанва, чаз квехъ агалкьунар хьана кӀанзава, куьне чи рикӀер шадарна кӀанзава, чаз чизвайвал квез кьве хтул куьне чӀехи ийизва, гьабур куь несилар давамар хъийизвай чи цӀирер я, гьабурузни за чиз куь шиирар авазва, яратмишнава. За чиз гьабуруз лагьай шиирар кӀелуналди чна чи къенин межлис акьалтӀарда. Чухсагъул, де, чаз кьуд хверар, кьве хтул ава, абур иниз хтайла чи кӀвалера ацӀузвайди я. Аялар диде-бубадиз кӀан жеда, а хтулар мадни кӀан жеда. ГьакӀ хьайила бубайри лугьузвайди я, аялар кӀерецар я, а кӀерецдин къеневай хвер чи хтулар я лагьана. Заз авазва зи хтулриз бахшнавай шиир. ГъвечӀи зирек кьве устӀар, абур гзаф и зирекбур я, акъваздай туш санални, са легьзедани. Чи кӀвале авай я дустар, гъвечӀи зирек кьве устӀар. Вири чӀана кӀвалахар ийиз кьведра артухар. АкӀ мийир, я чан Замир, вун акъвазтӀун, чан Эмир, лугьуз дидени бади жеда бицӀекарин рекье. Ваз жезвачни бес залан кьаз гъилерал кьве бала? Дидедин чан хьуй къурбанд, жавабда за, мад къала. Экв я абурун вилерин, кьезилвал зи кӀвачерин, рикӀе авай мурадар, Аллагьди патай савкьватар. Чухсагъул, къуй гьабурукай куь рикӀ динж хьуй, къуй гьабурукай чи халкь патал, чи хуьр-кӀвал патал дамахдай инсанар хьуй куь хьтин.